Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay iba sa ti Salmo 127, versikulo 3, aginggat 5. Dagiti anak, sagot ni Yahweh ida. Bunga ken gungguna ti maysa nga ina. Dagiti lalaki nga anak, ti agkabanwag a lalaki. Kas dalapana iti ima ti manakigubat. Nagasat ti taong nga ado ti panana a kakasta. Ni kaanuman din tumaparmak inton sangwan na, iti pangukuman dagiti kabusor na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, Candia. Class, please keep quiet. And kindly stop laughing. Jeman, saan nga mo ni teacher? Nga dati impagkat mo iti gayadan ti paldana. Amom ka di ababal gam ti inusar ko ng ipigkat. Class, I said stop laughing. Apay, anya tikat katawaan nyo? Agda nakapigkat a papel iti laylayan ti paldayo. Anya? Sino di akin aramid iti daytoy, ha? Jemar, ma'am. When, ma'am, ni Jemar! Apay a pinagkatam ti papel ti paldak? Ha? Ako, ma'am. Okay, let's go to the principal's office right now. Hala, Jemar, nakaungot ni ma'am. Kasan mo may daytawin, Benson? Si kantumot ni ma'am. Apay nga niya naramid mo ti kastakan ni ma'am. Ma'am, umay ko kuma-refer ni Jemar kada kayo. Apay, anya tinapasama. Wa, ma'am. Pinigkatak iti papel ti laylayan ti palda ni ma'am. I see. How were you able to do that? Bayat ang nakatalikod nga agsursurat ni teacher iti blackboard. Kat saan na anapuutan a pinigkatak iti papel ti palda na. Bubblegum ti inusar ko nang ipigkat. Apay, anaaramid mo ti kasjay, Jemar? Awan, ma'am. Kaya't kulaang nga i-joke ni Ma'am Evelyn. Ngamin, kasla na bambanog. But that is not a joke, Jemar. Pupils like you should respect their teachers. Jemar, saan ka naragsak iti inaramid mo? Kitaom, oh. Saanan ang maikat ti bubblegum nga inusar mo a pinangpigkat iti papel iti paldak? I'm sorry, ma'am. Please forgive me. I am also sorry, son. But we have to call your parents. Ngamin, dayto yun ti may kasyam adaras ana i-report ka dito yung office. Saan na, ma'am? Kung tandak dagiti parents ko. Di ko mapaayaban. Jak to nararamidan. But we have to. I'm sorry, son. Jemar, apay akas to ti jar mo. Naliday ka. Kasano, Benson? Paayaban ni principal dagiti dadakkel ko. Takasarita na kano ida. Ala ka. Kasano itanday tangay. Jak amuno niya ti aramidak. Sigurado nga ungtan na ka ni datim. Siguradong agpungtot pa'y akanyak. Masyanak yun ka, Jemar. Kabutan ko ni Dadik, Benson. Ang mga nabautan dakmanan, akas iti panang baot na idi kanyak. Kasano? Kit kumpurmila di tanti mapampanunot mong aramidan. Nasaan mo kung mga inaramid ti kasdya ni Ma'am Evelyn? O, di awan ko matikas to panagdanag mo ita. Saan ka kung mga agparparikot? Ma'am Evelyn, madlaw ko kat kumarkaro ti saan anasaya at nga ugali ni Jemar. Uwan nga rod, ma'am. Idi na udi. Pinutod-putod na dagiti masetas ko ang naka-flower pot. Ay, una yan. Agbirbirok nga ta iti atensyon. Jaklam mo, ma'am. Nalabi ta kasyay. Ala, bayam. Paayabak dagiti dadakkel na para iti parent-teacher conference. Tulungan tayo ni Jemar. Amangan no adamot problema na. Adda surat ti principal's office iti pagis-eskwelaan ni Jemar lakay. Anya tinakalanad dita surat. Agpapaayab ni principal iti parent-teacher conference.
Gapo iti miskandak ti anak ta. Anyaman nga tanti naramid ti anak mo. Ada kano inaramid ni Jemar akalukwan. Pinigkatan na ti laylayan ti palda ti teacher da iti papel. Kat bubble gum ti inusar na pinangpigkat. Ay, oo na yan dayang anak mo. Talaga akalukwan ti aramid na. Naskan ang mapanta iti dayta a conference lakay. Si kalangan. Apay nga asyak laang. Pipiyakan ka Tasaan ka ama kumikom? Anya apipya. Ado mo ti masapol nga obrak iti office. Agsasaron no ngamin ti meeting ko iti office. Iso adyak may kari ang makaatindara kita dayta a parent-teacher conference. Uray siyak lakay. Ada ti umay a bisita iti office. Naskan nga daak. Ngamin, prospective nga investors dagijay. Ay, no kasta nga rod. Ibaon mo langan ni Yaya Alicia. Taisun ti mga sikaso iti dayta. Yaya Alicia, sikan ti makaamu-amapan iti school ni Jemar. Ha? Apay ka di, ma'am. Sikan ti makisarita ka ni principal. Adda ka naman ngaminan inaramid ni Jemar akalukwan iti school. Ay, ma'am. Saan nga taan na sa isayaat? No da kayo ni Sir Timapan makisao? Saan mi amasango? Isu asikalaangan ti mapan. Nung amin kakasta abanag, tinasken ket parents Timapan, ma'am. Yaya, noan niya ti imbagak. Isu ti aramidam. Sige, ma'am. Matumpal ti kayat yun. Jemar, nakong. Itay mo pa'y laang ay ayaman ti kanam. Mangan kan tapno adda pamigsam iji school. Yaya, anya nga oras asimangpat ni daddy ka ni mami idi rabii. Alas 10 idi sumangpet da. Apay ka di. Narabyan da manan. Jak manan ida nakalanglang idi rabii. Pasensya amon ida nakong. Busy da ngamin iti trabaho. Kaya't ko kumaidamot ang makalanglang amangan. Ita, nasapadamanan na pimanaw. Kasano kat nakaturog ka pa idi agrubwat da. Sa maysa, saan akayat ni mami ama isturbo ti panaturog mo? Jak ida makita. Puro mo't adda trabaho da. Talaga akasta para kada kayo nga agkakabsat ti aramidan dagiti dadakkel mo. Iso saan ka ko mga agpasugnod, no saan mo ida ang makalanglang, wano makita ka na yun. Oray Sabado kan Domingo. Awan da dito'y balay. Kasano, mapandamot namin as asikaswan ti negosyo da ije kabangibang nga ili. Napipiyapay ni Binson a classmate ko. Kanayon ngagpasyar da ka ni mami kan daddy na. Jakman amo ka dagiti dadakkel mo. Awanan ti oras da kada kayong agkakabsat. Kasla na importante ti trabaho, wano negosyo da, ngamda kayo, nga anak da. Agtugaw ka, ma'am. Anya ti maipay ko kada kayo. Ma'am, imbaunak ni Mrs. Alonso. Siya kano ti makisarita kada kayo, maipapan ka ni Jemar. Uwan, ma'am. Itangal daw ti schedule ti conference mi iti parents ni Jemar Alonso. Kapin anuyo ka din ni Jemar, ma'am. Siya ti yaya ni Jemar, ma'am. Ha? Uwan, ma'am. Siya mat ngamin ti pinaumay dituyan ti ina ni Jemar. Apay, ma'am. Saan da ka di amasango ti umay? Busy da ngamin iti negosyo da. Kasta ka di. Kastoy na ngamin, ma'am. Nasken kumaadag iti parents mismo ti makasarita. Iso alading itak. Tasaan ko amabalin nga idiskas kan kati kaso ni Jemar. Maawatak day ta, ma'am. Day tamot ti imbagak iti ina ni Jemar itay. Ngam dinakmat ngamin denggan. Una yan. Importante da ito abanag para iti pagsayaatan ti anak da. Ngam di da man lamaikan iti oras. Day tangarod kat, ma'am. Sana bali. Ibagak to day ta iti ina ni Jemar. Maawata kon no apay akas tiyay ti ugali ni Jemar. Sigun iti aya ni Jemar.
Kanayon abisi dagiti dadakkel na gapo iti negosyo da. Awanen ti oras da kadagiti anak da. Makakaamulatan nagiti iyaya da ang mga iwan kadakwada. Ay, pirma akit din da ito'y final call for parent-teacher conference. Jemar, ag-beach kami no Sabado. Imbag ka paya, kanayon kayo magpasyar kadagiti dadakkel mo. Jemar, saan ka nagliday? Umapalak ngamin. Kaya't ko kumamat ang makakuyog da daddy kan mami. Ibagam kadakwada ah. Ora ibagak. Saan damat la kanunungan? Sayang kanu ti oras. Kaasi ka mat, Jemar. Lumabalin la ko mga ikuyog ka. Aramidag, ngam saan mat? Saan mo't la mabalin? Paritandak mo't lang dagiti dadakkel ko. Di kayat da. Ijayak labalay. Adamanen surat nga impatulod ti school. Anya manen dayta surat. Final call para iti parent-teacher conference. Maipapanmanen iti misbehavior ni Jemar. Ne, kunak man no nalpasan dayta. Saan ka din nga impauntan ni Yaya Alicia? Tayson ti makisarita. Napan ni Yaya Alicia. Ngam sigon iti surat. Saan nga indiscuss ti principal kan ni Yaya Alicia. Naskan kano adata mismo ti kasarita na. Naartila unay dadya principal. Anya nga'y kumatidakas na no ni Yaya Alicia ti maki-conference? Awan mat dakas na iti dayta. Ma'am, anya ti resulta ti panakisarita yu kadagiti dadakkel ni Jemar. Saan ang nakaumay dagiti dadakkel ni Jemar? Anya? Wan, ma'am. Imbes adagiti dadakkel na ti umay, saan tatiyaya na ti imbaunda makisarita? Ay, una yan. Saan daman lang nga inikan ti importansya ti concern ti anak da? Wan nga rod, ma'am. Maawatak abisita. Nga may papanda ito'y iti anak da, anasken ang mapagsaritaan. Well, saan ako na mas daaw? No apay akas di ti behavior ni Jemar, ma'am. Day tamat nga rod ti kunak, ma'am. Oh, kat, kumusta nga ita ni Jemar iti klas mo? Di na mo tanar aramidon dagiti sigo da kalukwan na. Ngam, madlaw ko akanayon anak kaululimat, ken nakalidliday. Jemar, alas 9, maturog ka na ko. Isardeng mo day tapanagay ay ayam mo iti computer. Saan na pa makaturog, yaya? Saan ka nga agpuyat? Makapadakas iti salunat mo dayta. Urayat da daddy kan mami. Taapay. Kasaritak ko maida. Ha? Jak ida nakikita iti manung aldaw. Isong aurayak ida. Kaasimat na ito nga ubing. Talaga akailiw nan dagiti dadakkel na. Alas sige nga rod. San abali ta Sabado mat inton bigat. Ken naaramid mo moten dagiti assignments mo. Agyaman nak, yaya. Daddy, mami. Anak. Apa nakaring ka pailaan katrabiin? Jak makaturog. Iso nga inuray kayo. Kasta ka di? Wan mami. Ada ngamin ibagak kada kayo. Anya dayta anak ko. Daddy, mami. Sandak ka di nga ipatpatag. Ni, apay akasta ti saludsod mo, anak. Of course, we love you. Ang amin, busy kayo akanayon. Kung amin anak ko. Naskan niya si kaswan mi kini mamim tinegosyo mi. Tilaan ka din negosyo yo, ti importante kada kayo, mami, daddy. Importante tinegosyo anak ko. Mas importante ka din ng iti siyak. Una yun ti anak ko aya. Of course not. Ad-adda na patpatag ka. Gamnas ka niya si kaswan mi kini mamim tinegosyo tayo. Tapno maitudmikan ka, kaniti kakabsat mo tinapinta sa biyag. Tapno magatang mi dagiti kayat yo. Kas ko may tinapinta sa bado, sapatos, kan ay ayam.
Diyak kasapulan dagita daddy. Ti kayat ko, makita kayo iti inaldaw. Kun makalanglang kayo amangan. Kun kayat ko kumamot nga agpasyar tayo kadagiti kakabsat ko. Kas kani Benson na classmate ko. Kanayon da nga agpasyar kadagiti parents na. Sige anak. Pagsaritaan ta dayta banag na bigat. Aginanakan, tani, rabila una yan. Agpaiso daddy? Saan ka nga agtrabaho inton bigat? Wan anak ko. Ala anak, ingka nga rod maturugan. Tagsasarita tayo to inton bigat. Diyak makaid na bakit. Oray siya lakay. Makonsensya ak iti imbaga ti anak ta. Diyak ipagarop, ama saludsod na tikas di kadata. Naamiris ko. Anak ka focus ti atensyon ta iti negosyo ta. Kat nalipatan tanda iti anak ta. Wan nga rod bakit. Agpaiso ama itad ta kadakwada ti kasapulan ta. Ngam, nabaybayan tamatan. Kasapulan tamat ti emotional support. Kas naganak kadakwada. Pudnot ako namlakay. Nagbidot ta iti panangipapan. Aga po ta mait itid ta amin akasapulan dagiti anak ta. Kat agpatinggalat ta ditan. Nalipatan ta pa yan ti spiritual nga obligasyon ta kadakwada. Gapot ta makumikom ta. Saan ta matan ang makadwa dagiti anak ta amapan makimisay ti Domingo. Kailiw datan dagiti anak ta. Nabayagan day din nao di apa nagpasyar tayo asa nga pamilya. Tinasayat bakit? I-cancel ta amin na pagnata na bigat. Ikantamat iti oras dagiti ubing Kat no Domingo, mapantayo mat makimisa. Sige lakay. Kat inton Lunes, atendaran ta ti parent-teachers conference iti school. Tapno makasarita ta ti principal, kastamatan ti maestra ni Jemar. Saan adakas ti aggagat, tapno dumoras ti panagbiag, kan maited tayo dagiti kasapulan, dagiti anak tayo. Ngam saan tay kumaalipatan nga aywanan ida. Agsipod, taanak tayo ida. Sagot ti Diyos ida kada tayo. Saan laeng a pinansyal ti ipaay tayo kadakwada? No diket, ipaay tayo kumamat kadakwada ti naan-anay nga espiritual, kan emosyonal a suporta, akasapulanda. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Maya Santos. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Nainbag nga oras kada kayo amin.